И тӀом дӀабаьлча, цхьа хӀума хьахо луур ду суна тӀетоха. Тхо ХьаьжцӀа дахара. Оцу ХьаьжцӀийнахь тӀом дӀабаьлча шолгӀа шарахь. ТӀаваф сеццера бохург ду хуур ду-кх дешначу нахана а, ХьаьжцӀа баханчу нахана а. Цунна го боккхуш долуш дуьххьал ХьаьжцӀийна чоьхьа а девлла, тхан декхарлехь бо тӀаваф го боккхуш тхо долуш тхо нохчий дуй туса а делла, цара эцна маьхьарий тоьхна. Вовшийн дон, маша АллахӀ, ший-шен бо маьхьарий бетташ, тхуна тӀебеттабала буьйлабелла и нах. Ас дина-кх доӀа, я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. ХӀокху хьайн лаьтта букъа тӀехь уггар сийлахь меттиг хӀокху ХьаьжцӀийна хьалха. Оккхул сий дайти-кх ахь тхан. Оккхул доккха дара те оха динарг. Ма деза хилла-кх тхан шахӀидийн цӀий. Я АллахӀ, хастам бу хьуна бохуш, дӀасахила, дӀасахила аьлла адам дӀаса а хилош. Иштта цхьа ринжа а даьккхина оцу адамех тхуна тӀевалийра. Дехьа-сехьа лаьцна, тӀемаш кӀира лаьцна а волуш, 100 шаре гӀоьртина хилла вара и воккха стаг. ТӀевалийна цара лоруш тера дара, иза деш стаг волуш тера дара. И царна вевзаш. Тхо хьалха дӀа а хӀоттийна, цо къамел деш, тхоьца шиъ Ӏаьрбийн мотт хууш вара дешнарг. Оцо дона гош даре хьоьжуш сатуьйсуш дара, цо къамел дечу хенахь хьаэлира. ХӀокху 600 шарахь бусалба уммат кагбина болу букъ хьаланисбе аша хӀай шийшанаш. Шу бусалбанийн байракх ю, Дела реза хила шуна бохуш, шаьш барташ дохуш, адамаш бохуш, оцу воккхачу стага тхан куьйгах шена тӀекхийдош. Иштта